Święty Andrzej Bobola, jezuita, misjonarz i męczennik, zwany apostołem Polesia, urodził się w Strachocinie w 1591 roku, a całe życie poświęcił głoszeniu Ewangelii i pracy duszpasterskiej. W 1657 roku został pojmany przez kozaków, torturowany, bity, przypalany ogniem, nigdy nie wyrzekł się wiary. Zginął w Janowie Poleskim, stając się świadkiem niezłomnej odwagi. Jego kult szybko się rozprzestrzenił. W 1938 roku papież Piusz XI kanonizował go w Rzymie, a dziś Andrzej Bobola jest jednym z patronów Polski. To postać, która pokazuje, że wiara i odwaga mogą zwyciężyć nawet w obliczu największego cierpienia.